Bonjour à tous et bienvenue sur notre chaîne. Aujourd'hui, nous allons explorer ensemble les mystères de la science. Vous êtes-vous déjà demandé comment fonctionne la gravité ou pourquoi le ciel est bleu? Nous allons répondre à ces questions et bien d'autres. Préparez-vous à une aventure fascinante dans le monde de la science. Savez-vous pourquoi les feuilles changent de couleur en automne? Les feuilles contiennent de la chlorophylle, une substance qui les rend vertes. En automne, les jours deviennent plus courts et les températures baissent. La chlorophylle se décompose et d'autres couleurs comme le rouge et le jaune se révèlent. Voilà pourquoi nous avons de si belles couleurs en automne.